Ndaqonda uba I don't believe this. Ndafika kuye. Xa ndifika kuye, isikephe besinxibile siso esebeze ngaso kuye. Xa ndifika, umfana ulele ngesisu. Wow, this guy. Kungakwazi. Kungawo bengathi biyi-twin kum, bengathi biyi-brother kum. Like every day soze angandifaki estatusini sakhe. Oko bendigcinile ndisentliziyweni yakhe. Even noba andisekho apha eSamora ndiyobona umama, kodwa wayendifuna napha kumama. Akafuni sohlukane, akafuni sohlukane ukungawo. Nasesikolweni ukungawo zange atshintshe xa ebona abanye abantu. Siqale ke udibana nokungawo ngo-2022 sifunda ugrade 8. Uqala kwethu ke udibana nokungawo sasingavani. Hayi ke sasingavani ke, enochuku kubhuti, enochuku kungawo, engafuni noba ndihlale endaweni yakhe, like noba ndize komnye umhlobo wethu uhlahla, angafuni ukungaba ndihlale endaweni yakhe. Umka kwakhe ukungawo empilweni yam, ndiye ndava kabuhlungu kakhulu ngoba andiziboni ndizawuphinda ndibe rayithi ngaphandle kwakho kungawo. Kungawo ebendifundisa izinto, ebenqanda xa ndisenza into ezirongo, sixelelana thina sobabini uba urongo wena ngoku, nam nditsho phaa kuye uburongo. So ukungawo ebebaluleke kakhulu apha kum entliziyweni. Ukungawo beyitshomi yam, ibiyitshomi yam. Besiqale udibana ngo-2022, mna ngobe ndifika apha. Ukungawo ebemncinci kum, ebesilingana nomntana ozemveni kwam, kodwa ebenengqondo endala, ebemdala ke ngokwengqondo, ebendodlula nam njengoba ndingumntana. Ukungawo ebingumntu ebehlekisa, umntu ebelungile, ebingumntu angafani xabane naye. Kungawo ibingumntu ebemcebisa umntu, ebendicebisa mna, bendibuza kuye ngoku ngumntana kum into xa indixakile, andincedise athi yenza kanje nakanje, ndiye ndilungise apho. Itshomi yam ke ibikhule ndibiza ngoba ndingu-Athanani, ekubeni igama lam ndingu-Athanathi. Ebesithi yena akanamanga, akangiyanga umqwathi, akasoze abe nam, uzondibiza ngoba ndingu-Athanani kuze ngomqwathi yena nguJobe. Enkosi. Hayi ke, sishiywe ke ngokungayo. Andinothi sizamile ukumhlangula kodwa latshona ilanga. Khange sibe nalo ixesha lokumhlangula. Sithe sithi siyazama siyafuna kanti sekuphelile. Kodwa ke kubhaliwe eBhayibhileni, uba ndicinga kakuhle incwadi kaYobhi. Uthi unenzele ke umda, uthi yalazi inani leenwele zenu. Uthi unenzele umda engenawugqitha. Bekude bekufike loo mda ke kuye, khange awugqithe umda wakhe awubekileyo uThixo. Mna ndizomkhulula ngoku, ndizoweyivisha, ndizomkhulula nje ngentliziyo yam. Kodwa kungaho ndiyayazi ngoku uhleli ngasekunene kaThixo wakhe, ndiyayazi, ndinesizathu ndisitsho. Athi sohlale sikuthanda Gamede Phosile. Siyacela ke apho ukhoyo ube yingilosi yethu esikhapha. Be our guardian angel. Usikhusele ebunzimeni bobomi. Sithembile ngawe mntasekhaya. Lale ngoxolo. Uhlale ndikuthanda. Sindisiwe ke bazalwane, haleluya. Andisithetha kakhulu ke, haleluya, ngokungawo, haleluya. Ukungawo, haleluya, ebengumntu ofresh kakhulu, haleluya. Usike xa unambuluka, haleluya, angadibani nawe, haleluya. Ebengumntu oququzelayo, haleluya. Ebesendikherile ke, haleluya, kule nto yakhe ngoba ndidwebe kakhulu, so befika afumane ipati lapha kum, haleluya. Besibizwa amawele ke, haleluya. Abantu abasaziyo bathi singamawele, haleluya. Abanye bathi singonomnyamazana bakatata, haleluya. Ndikhonza phaa eHis Mountain ntatam lowa, haleluya. Ndizothetha nje kancinci ngokungawo, haleluya. Ukungawo ebesiququzela, haleluya, as youth yaseHis Mountain, haleluya. Bengeke, haleluya, sikuthi cwaka ukungawe khona, haleluya. Nditsho wonke umntana aseHis Mountain, haleluya, ukungawe ebenayo inamba yakhe, haleluya, ebenayo iFacebook account yakhe, haleluya. Ebemhoya umntu wonke, haleluya, ebengakhethi uba ngubani wena utheni kwathina, ha-a, wonke umntu nango-11 ebusuku, haleluya, ebesivideo call ukungawo, haleluya, athi ndifuna ukujonga uphi, wenza ntoni apho, haleluya, wena ungumntu omtsha, funeka ube kokwenu eli xesha, haleluya. Sonke, haleluya, besiququzelela, haleluya. Sinegroup ke phaa ecaweni, haleluya, yeyouth yodwa, haleluya. Athi utata, haleluya, xa kubetha u-11, haleluya, makuthandazwe kulalwe kulaa group, akuphinde kuncokolwe, haleluya. Kungawo wasiwakhetha ukhupha utata, haleluya, wathi igroup yabantu abatsha leya, utata makaphume phaa, haleluya. Kodwa ebengumntana onjalo, haleluya, umntana oququzelelayo into kaThixo, haleluya, ebesiqondisa ke, haleluya. Mna ukungawo, haleluya, ndimdala kuye, haleluya, kodwa ke spiritually yena umdala kunam, haleluya. So ebendiqondisa endleleni yokholo, haleluya, athi kwenziwa kanje ngoku, haleluya, athi akwenziwa kanje ngoku, haleluya. Siyiyouth, haleluya, silahlekelwe kakhulu nkungawo, haleluya. Uyabona ngoku ugcwele kanje, haleluya, ukungawo ubuzawumbona bezawuphakama phaa ebheka ezogida apha, haleluya, and bezawutsala abantu abatsha phaa bazogida naye, haleluya. Noba uyakwazi noba ukwazi, noba uncumile noba uqumbile, ingxaki yakho leyo, haleluya. Yena icebo likaThixo belifeza, haleluya. Ndime apha nje ndizothi, haleluya, kwifemeli kaJola, haleluya, silahlekelwe sonke, haleluya. Intliziyo zethu azimkhululi ukungawo, haleluya. Ndingumntwana kaThixo, ndancedwa ke nguYesu, haleluya. Simile nje siyifemeli kaKungawo, alibongwe igama lenkosi. Andizothetha kakhulu, haleluya. Endizokuphakamisa nje iflege kaKungawo, haleluya, ngomsebenzi wakhe nje omuhle awenzile, alibongwe igama lenkosi. Mna ukungawo bendingamazi, haleluya, akudalanga ndimazi noba ndimazi ngoJuni, haleluya. Endifollowisha kuTikTok, alibonge igama lenkosi. Ebona isibongo sam, xa siqhubeka sincokola, tyhini siyazalana, ngumntana wasekhaya lona, haleluya. Eloko esithi mandim-invite enkonzweni yam, haleluya, but ke uhlangene nam singeka-host, haleluya, yangabo abaqala bahosta naye enkonzweni yakhe, haleluya. Xa ndifika ukungawo andingathi ebeyi-right hand katata, haleluya, nomama, alibongwe igama lenkosi. Ibinguye, haleluya, umntu oloke esecaleni kwakhe esebenza. Uphiwe kakhulu ukuvangela, haleluya. Ndiye enkonzweni yakhe ngenxa yakhe ukungawo, alibongwe igama lenkosi. Eloko esithi uzawuya kweyam umzekelo, ngoku kuyaqhutywa kuyakhonzwa enkonzweni, ndiphume phakathi ndaqonda uba andizukwazi ungabikho, alibongwe igama lenkosi. Ebendithembisile ke bangcwele ukuthi uzoba khona phaa enkonzweni yam, alibongwe igama lenkosi. Siyancokola, uyandixelela uba ungowaphi, haleluya. Ndothuka le nto uba ungowasekhaya, haleluya. Ndide nditsho ndithi makaze apha, uthi ndize kokwenu sisi, ndithi ewe ungowasekhaya mosize ekhaya, alibongwe igama lenkosi. Endifuna ukutsho ukungawo umsevile, haleluya, uThixo, alibongwe igama lenkosi. Uyithandile, haleluya, ifemeli yakhe kakhulu, haleluya. Umthandile nomntana kokwabo omncinci, umthandile umamakhe nje, wonke umntu wakokwabo, haleluya. Nabebandla ubathandile, haleluya. Ndikhumbula ndisize enkonzweni ndilahleka, ifowuni uyishiye kumamakhe yaphendulwa nguye, haleluya. But ebesenza sure uba ubeka endleleni, haleluya. Endingakutsho silahlekelwe siyifemeli, ndiqinisekile kulahlekelwe wonke umntu, haleluya. Bathi xa izophuma ngomnyango, bathi kumtata, ndicela nindibekele izandla nomama. Ndithi nceku, sikubekele into njani? Ndiphela tata, ndigqiba kwenza, ndigqiba kuniseva le nkonzo, ndigqiba kuseva, ndifuna iintsikelelo zayo. No problem. Ngathi njengabafundisi saphakama sinonkosikazi, wahlamba sigcoba lenye into kuthiwa yintontoni, uyazi nkosikazi laa nto leya buelish, wazithi. Lokuthi khathapha iyavutha ke laa ntwana, yonke into enzayo nje njengoba ebamba inyawo lokuthi khathakapha gedegedegede rakathathatha. Ndithi enceko sikhathazeka, ndisinsiwe mna, sobazazithandazela. I didn't know, I didn't understand uba lo mfana wenziswa yintoni into ayenzayo. I didn't understand uba why ehlamba inyama. Uthi kum, khanindibeke izandla. Saphakama, waguqa phantsi, we lay hands. Umthandazo endawuthandaza ndisawukhumbulana namhlanje. Ndathi, Nkosi, intliziyo yakhe ihlambe ibe ngcwele. Ndazibuza uba zange ndamthandazela ukungawo, ndathandaza, zange ndawuthandaza umthandazo oyelelelele lentliziyo emntwini. Ndaba nento ethi, Thixo, noma ngathiwa kukhona abantu ababambe ngentliziyo, bahlambe entliziyweni yakhe. That was my prayers kwintliziyo yakhe, that Father, cleanse intliziyo yalo mfana ibe ngcwele, ikhonze ngokungcwele ngokupheleleyo. That be blessed going out and coming out, yonke into ebizwa ngegama lakho mayisikeleleke. That wena usisizwe esikelele, sawakhulula amazentsikelelo. Wazothi ke kum xa sidiba kuthi amen, siyamkhulula ke ngoku, ndiyovala igeyithi. Xa sifika phandle uthi, tata, eyi, ikhona into ndenzele yona namhlanje. Ithi ntoni? Uthi xa undithandazela inonkosikazi, as you were laying hands upon me, as I was closing my eyes, ndibona izandla zenu zikhosana, ndibona izandla ezikhosanayo zisithi. Yacima inetwork yam. Ba inoba ezi zandla ezikhosanayo, mfana, xa ndibeka izandla zithetha ukuthini? Ndiqhelile ukubabeka abantu izandla, zange ndambona umntu othi xa ndibeka isandla phakame ngamadolo, athi ndibone izandla zikhosana. Uthe omnye umfundisi xa ndithetha lo mbono, wathi icross ebethetha, he was seeing icross ebeya kuyo. Bazalwane, ndizaba honest kuni, bendinga-understand. I do not understand, I do not understand ukuba njengoba enza le nkonzo uzothi, tata, bye-bye tata, ndiphindanga ndikubona. Zange understand, zange understand. Kodwa xa bendireceive icall ekuseni, Sikhuleke. Yabona, umama uya-understand, umama akhe indlela ebesinobudlelwane ngalo namfana. Indlela ebesinobudlelwane ngayo, umama akhe undifonele esithi, tata, ndicela undifonele, andiyi-understand le nto ithethwayo. Nakwintloni ubana ndive imessage, khange ke ndimfonele. Baba, sezwini lenkosi, sezwini lenkosi. Ewe, nayo isiphathi eyandigqiba into yoba ndifike segqunyiwe. Ngathi, thini, ngabe usuyile lokufa. Akubathiwa njengoba ebendihlamba unyawo izolo, Oh, Jesus. Uzasixolela mntasekhaya kuba wena umazi, thina silimele kuba siyamazi. I do not believe uba nguye. Jonga ke ngoku uMondli umile, ndikhangela uba inoba liphi inxeba, inoba kwenzeke ntoni. Ndathi inoba mhlawumbi elo nxeba ngeke likhave okanye lincede. Xa ndifika umhlathi lo wonke wawuyekile, wathi ethathwa wabe umlomo lo uyekile. I won't lie, from that ndaziqalekisa izithatho zaseCrossroad. Ndathi, Thixo, igazi labantwana bakho liphalale kanje, labantwana babizwa ngegama lakho liphalale ngathi. Sakukhumbula Jola, asimeni ngenyawo, silimele bantwana. Silimele. Angabuza umama, ndafike ndabuza, ndathi ndicela ukubuza uba abamdubulile baphi, ezife ngathi khona into endizayenza. Kwathiwa bangabe ndibe kutheni, andiyazi akuthini, asikaze namhlanje, but intliziyo zethu uxoba, but yam intliziyo ayiyeki ukuthi, Thixo, khweleta. Andiyazi kuwe, but mna ndodwa sowenza, Nkosi, khweleta. Kunevesi endikhuthaza kwento endithethayo, kwake kwathiwa igazi lomfowenu liyakhala lisemhlabathini. Indlela endalibona ngalo, ndatsho ndathi, Thixo, awukwazi thula, mntana maphuma igazi ngomlomo. Kwazi kwazi nawe, Thixo, awukwazi ukwazi abulawe nothintsha nokwazi uThixo umntu nosisa umntu engahamba noThixo afe ngathi nje afe unfairness, akawukwazi. Natsho ndathi, Nkosi, awukwazi, uThixo awukwazi. Zafika ke forensic, zamthatha, wow, babe babe kusweleka kwakhe emhlabeni. Ndeva bishop uba uke wafika phaa, was very hurt. Ndenza into ngathi ndiyinkwenkwe endingazange ndenze ebomini bam, ndazibhaca iskipa, ndisikhululile. Ndandinento ngathi ndizambopha, kwanento ngathi ndizafike ndimbophe, ndithi, "Sir, come on, come on, come on, come on, sir." Bandenza sho njalo, kanti kuphelile ngaye. Cela sonke sibe nasizwe ezweni, Nkosi, sophakamisa umshumeli. Ungakhali uqalekise, ndirhalela ingase libe ngowam. Ndithi owam una-27, but mhlawumbi 17 kule 27 usiphilise sikhala. You were blessed, ungamsoli uThixo. Some of us apha bangabazali, mhlambe bayamrhalela lo mntana. Yes, uba usajonge likhulu, kodwa uThixo wamthathela kuwo. Haleluya. And ndizokhawuleza ke, andizuba mde. Haleluya. Apho sifunde khona, oh, besingekafundi ne. Haleluya. Ndicela umuntu onebhayibhile zesiXhosa andifundele incwadi yeGenesis chapter 50, ase endifundela njena from verse 24. Umuntu onayo iBhayibhile yesiXhosa, naba ye-English xa singekho. Amaxhosa akhoyo asaziphatha iBhayibhile zesiXhosa. Verse 24 only, tata. Verse 24. Wathi uye uYosefu kubakhuluwa bakhe, "Ndiza kufa. UThixo okunene." kunivelela, aninyuse niphume kwilizwe kweli lizwe, niye ezweni ebelifungele uAbraham noIsake noYakobi. Amen. Soon I will die, Joseph told his brother, but God will surely come to help you and lead you out of this land of Egypt. He will bring you back to the land of promise he gave to Abraham, to Isaac and Jacob. Baba, lizwi lakho lisikelele egameni likaYesu. Haleluya. Ndizawuthetha nje nathi silapha abangcwele ngala mazwi athethwa nguYosefa. Haleluya. UYosefa, bantwana bayi-12, he was the second youngest. Haleluya. But njengoba wayengomncinci okanye phambi komncinci, there was a special thing about this boy. Haleluya. Lithi iBhayibhile utatakhe wade wamenzela a special garment. Amen. Hallelujah. Because there was a special thing about uYosef. Hallelujah. Uma ekhula ke kucaca into yoba unento especial. Yabangela into yoba abantakwabo noko kungavisiswana. Hallelujah. Ngenxa yalento anayo tata uMondli. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hayi, bazosivelela abangcwele. Malibonke igama lenkosi. Yaqhubeka indlala, wathi utata wabathengisi, wathi eYiphutha kuyahluthwa, khaniye khona niyosifunela ukudla. Amen. Hallelujah. Xa befika apha uYosef uyabazi, but bona bamazi ngoba bayalibala benzi bokubi. Hallelujah. Amen. Babe sebesitsho ukuthi sizofuna ingqolowa, wancokola nabo, wabanika ingqolowa, wabuza into yoba ithini na into yakowenu, nibangaphi kowenu, basichaza isitori. Hallelujah. Batsho bathi hayi, ukhona owafayo. Amen. Wababuza umbuzo kodwa, what is my father still alive? Bathi yes. Wathi it's fine, Thixo usaphila mama, naba le this boy is ifile, God is still alive. Hallelujah. What is my father still alive? Ngoba tata uMondli, kwinto ezinjena uyani ube ngathi uThixo akekho, but ndizothi God is still alive, still alive. Ngesafa nathi, wathi kulungile ke, ndizoninika ingqolowa. Haleluya. Endleleni, haleluya, xa betyisa amahashi abo, bevula iingxowa zabo, babona nemali ebebethenge ngayo beseyibuyisele. Haleluya. Amen. Bayofika kutatabo, babuya the second time. I don't have time. Haleluya. Amen. Lithi iBhayibhile okwesithathu tata uYosefa wazazisa kubo uba ndinguYosefa enamthengisayo, utata usaphila. Haleluya. Amen. Haleluya. Bathi yes, uyaphila. Wathi khanibuyele back ekhaya niyolanda utataze, mhlawumbi ngofa kwalo mfana kukhona abantu abazolandwa. Haleluya. Wathi uYosefa ndizonika lento, but go back niyoxelela utata uba ndisaphila, laa nto beninaniyithethile ayisekho njalo, nanixoxa. Lithi iBhayibhile babuyela kowabo, baxelela utatabo into yoba. Tata, your son Joseph is still alive. Wathi utata, no, niyaxoka. Kaloku remember, nanithe ubhubhile, nade neza neeprufu zoba ufile. Malibongwe igama lenkosi. But bathi, tata, no, he is still alive. Look outside, inqwele sesihamba kuzo. Sizothi namhlanje kule memorial service, Jesus is still alive. Naba kusenzekani, kodwa he is still alive. Usaphila uThixo wethu. Hallelujah. Singatshayelwa ngabantwana ii-drugs, singahlala kakubi zesikoli, but sizothi he is still alive. Hallelujah. Usaphila. Haleluya. Bathi, tata, ankosi yam, nawe khawukhwele siye Kanana, apho kuhluthwa khona. Haleluya. Kukhona imiphefumlo ezothathwa ngomka kwalona umphefumlo. Sizothi nawe khawukhwele kule nqwelo siye ekhaya, ngoba ikhona indawo angcwele esifuneka kuyo. Nabe nguDisemba, haleluya, kodwa ikhona indawo esifunwa kuyo. Sizothi, yes, this one is gone, but Jesus is still alive. Kuthiwa wakhwela utatakhe, wathi, now I'm convinced Joseph, my son, is still alive. What I'm going to do, I will go and see him before I die. Lona ufe ebonene naye. What about wena? Yena ufe because ungaphila ungena Yesu is good, but be careful, don't die before umbone. Andifuni uwaste ixesha lakho ukhalela umuntu othi ndimbonile. Khawukhale ngenxa yakho, khawuba concerned uba ungafi, ngoba uphila okwenyamazana, uphepha isitrato, but at this point qinisekile ibingenasitrato soyikayo. Wathi uYakobi, ndizokhwela abantwana bam enqweleni ndiye before I die. IBhayibhile wathi xa efika kuFaro inqwelo, haleluya, kwamemezwa kuFaro into yoba ifemeli kaRongam bengena ime apha. Haleluya, family. Kwathiwa Faro ufikile. Why Faro wayathi mhlawumbi this boy isacrifice ngayo for the sake of his family, ngoba sinee-families ezingazani naThixo. Sometimes sizoba lidini elenyukayo, ngoba xa phaa kwifemeli yam I'm a favorite. Xa kunobhubha mna ngeza namanxila, kanti uThixo ufuna wona ngenxa yam. Haleluya. UFaro wabuza uFaro, I mean kuYakobi, haleluya, wathi, tata, how old are you? Hale, wathi uYosef, uYakobi, kumkani, is 120, but almost half of it ibikhatla. Wathi uFaro, no, don't worry, today yimini tata, iminya leyiseleyo izoba sweet. Mhlawumbi kuzotshintsha izinto ngale bhotyi. Khona abantu abebekrakrelwa bubomi, but kwathiwa masithathe nobazo, kodwa liwolo. Haleluya, amen. What is 120? Ngoba abantu baphila ubomi obukrakrayo, babangasela into ezisweet, ubomi. Ndakrakra. Wathi is 120 but ibikrakra. Le 15 years mama le boy zange kuphilisa ubomi obukrakrayo. Haleluya. Wathi uFaro, haleluya, wathi ngenxa yale boy, amen, tata khethani apha e-Egypt kulo sisazokhomba ngophakathi. Wathi kulo mhlaba wam zikhetheleni indawo eniyifunayo. Haleluya. And amen, enizawuma kuyo. Hayi, bangabe bekhetha ngokwabayedi, liyeza ilanga lamalanga.